Kona kona khe sak khaidi. Bono block ta khaidi, bono block ta khaidi. Khe ang bai chini TISF, chini YTF rok bai saktharwi tini kaisa protest rally Agartala o. Kaisa ni demand chini Angel Chakma, Dehradun ni student. Bono jebhabe North East ni borok rokno jebhabe baire ni borok rok hwnwi target khaijagwi, jekunu India ni part o chwng thangkha hinkhe, chwngno baire ni borok hwnwi target khaiwi, omo hai khe racism khaijago. Boni against o chwng tini protest khailainani bagwi chwng oro Astabal ground o Agartala o phailaijak. Belai khe dukhojonok gotona, tani hinkhe chini Maharaja bar bar no sao, oro chwng poriskar silaikha je chwng oro chini Tiprasa ni bisingo bo chwng division tongo, division khaijagwi tongo, North East o bo chwng division khaijagwi tongo, kintu baire thangkha hinkhe chwngno kaisa no sinimung chini mwkhang, chwng kosol. Hinkhe hani bang chwng jotono ek wngwi tini chini Angel Chakma ni je thwimani yagulo chwng bono butharnai rokno, bono target khai butharnai rokno chwng bichar naiwi je borok punishment manthwng, saja manthwng hai hwnwi chini YTF, TISF song tini Agartala o candle march khainani chenglaijak, or jaga chwngbo phaijak. Oro bo target khe obo tamo North East thanjakmani yagulo de bo target rok khaima kwlaikha. Omo hai kunu kwrwi, chwng agi thansa wngya phuru teibo wngo, tabuk chwng North East one thansa wngmani pore chwng teibo tabuk borokno sironani nango hai se. Omo khaimani bangwi khaijago haiya. Tani khe North East ni borokno borok India ni part hwnwi kwbangma borok siya. Khaskor khe mane baire ni Delhi wngthwng, Dehradun wngthwng, nini tamo sinai teibo South India ni part o kwbangma no chini North East ni Tripura wngthwng, Meghalaya wngthwng borok sai se maya. Especially chini mwkhang bo borokni sai juda. Chamani bo chwng juda, chini tradition bo chini juda. Hinkhe oro jaga chwng thansa agi kwrwi, North East thansa kwrwi wngphuru hinkhe to teibo highlight wngya, khoroksa tei khoroksa raijo no chwng chibi chelaiya, aphuru teibo khaijagwi tongo, media rok bo kaiya. Tabok to chwng Maharaja ni netritwe North East ni lukurok jotono tabok thansa wnglaiwi news o highlight wngkha, chwng jotono sai mankha. Tabok chwng oro jaga teibo kwrak khe bachalaini nango. Sudu Angel Chakma simi ya, bwskango teibo chini omo hai racism ni sikar chwng wngwi mano. Hani bang chwng India ni borok rokno sirolaini nangnai je chwng India ni nagorik, India ni citizen hwnwi. Hambai. अभी सभी को पता होगा कि हम लोगों का जो ये जिमा, सॉरी, एंजल चाकमा है, देहरादून में उनके साथ एक हादसा हुआ था। तो उसी हादसे में वो मारे गए, बहुत दिन तक हॉस्पिटल में थे। तो उनको इंसाफ देने के लिए और हमारे नॉर्थ ईस्ट के लोगों को इंसाफ देने के लिए और नॉर्थ ईस्ट का जो हम लोग को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, उसी को हम लोगों को जस्टिस मिलने के लिए हम लोग ये आज यहाँ से प्रोटेस्ट करने वाले हैं। Candle light march करेंगे, मोमबत्ती लेके यहाँ पे रास्ते में चला जाएगा, क्योंकि ये अगरतला सिटी में यही उसका घर था, नंदनगर में। तो यहाँ से आवाज़ उठना चाहिए और यहाँ से हम लोग आवाज़, मैसेज भेजेंगे कि हम लोगों का जो भाई जो है एंजल चाकमा, उनके साथ जो हुआ है हादसा, हम लोग उनकी निंदा करते हैं और उनको हम लोग जिन्होंने भी ऐसा किया है, उन लोगों को कड़ी से कड़ी सज़ा उनको दे जाए, वही हम लोग का डिमांड रहेगा। और यही हम लोग का मैसेज हम लोग पूरा इंडिया में और जहाँ जहाँ तक ये आप लोगों का मीडिया जाएगा, इंटरनेट के द्वारा, वहाँ तक हम लोग मैसेज सबको भेजना चाहते हैं।